Москва Соьлжа-ГӀала доьдучу кеманна охьахаа дезна Волгоградерчу аэропортехь, цу тӀехь ши бутт кхаьчча беран вон хилар бахьана долуш. Зорбан гӀирсаша яздарехь, ши бутт болу йоӀ сихонца дӀакхачийна хилла дарбан цӀийне, амма лоьре аьтто ца баьлла иза кӀелхьаръяккха. Болчу хаамца, и бер дуьнен чу даьллачух тера ду еза цамгарца. И бахьана долуш делла хила мега иза кеманна тӀехь. Зуламан тобанна юкъахь ГӀалгӀайчуьрчу бахархошкара, коьртачу декъана зударшкара кхерамза ахчанаш дахарна лаьцна Несар кӀоштара Альтемиров Ӏийса ведда шена гӀароле хӀиттийначу полисхойх. ГӀалгӀайчоьнан чоьхьарчу гӀуллакхийн министраллан векало бинчу хаамца, Несарарчу кхеле вуьгуш Альтемиров къайлаваьлла, кӀай бос болчу Ford Focus машенах а хиъна. И машен тӀаьхьо карийна веддачун цӀахь. 38 шо долу Альтемиров лаьцнера марсхьокху баттахь нахера ахчанаш даха гӀортарна. Оццу гӀуллакхехула лаьцна ву цуьнан ваша, 47 шо долу Экажево эвлан вахархо Альтемиров Хьасан. Талламан версица, цу шимма дакъалоцуш зуламаш дечу тобанан декъашхоша 2012-чу, 2017-чу шерашкахь сий дойуш хаамаш бажор бу шаьш бохуш, кхерамаш а туьйсуш, даккхий ахчанаш дохуш хилла меттигерчу бахархошкара. Хьалхо бинчу хаамца, кхушара мангал-баттахь оьгӀазбаханчу наха йиттинчул тӀаьхьа дарбан хӀусаме вигина Альтемиров Хьасан вадийра муьлш бу ца хуучу наха. Иза дӀавуьгуш чевнаш йинера полицин бархӀ белхахочунна. Царна тӀелатар дарна лаьцна ву Сурхотера а, Экажевара а, Несарара а 34, 47 шераш долу виъ вахархо. Гуьмсе-гӀалан кхело колонехь даккха диъ шо хан тоьхна меттигерчу яхархочунна. Цунах лаьцна хаам бо Нохчийчуьрчу прокуратуро. Суьдехь дов луьстуш гучудаьлла оцу зудчо кӀомал йоьхкина хилар оперативан талламан мероприятехь дакъалоцуш хиллачу стагана, аьлла ду прокуратуран зорбан гӀирсо бинчу хаамехь.